Halleluja, das tume ek djes lasho ando anav le Isusosko Kristosko. Haj gleichzeitig si ande kade vreme vi ek bahtalo bersh nevo, 2021. Adjes kamav te anav tumenge e vorba le Devleske, naj siv le Devleske ke del ma o Del koda bah, koda opportunity te shaj hulavav e svinto vorba le Devleske. Ande uni vorbi, ande tsira vorbi, numa kamle mash chaches te resel tute kada vorba, o Del kamel te del tusa duma. Vareves akana ande kado live kaj ashunes, var te avela ke maj palal ashunes ando recorded, so leam opre, ko video ashel andre, sa kada mangav tuke ando anav le Isusosko te svintsol tu o Del. Haj kana phenav te svintsol tu o Del, man si ma pachamo pe vorba le Devleski. O Del kana tradel tuke peski vorba, kana tradel o Del peski vorba karing tu, atunchi svintsol tu. Andi Biblia ramol: svintsome si l manush kaj ashunen ka Del. Haj te aves adjes svintsome, phrala, phejo, kaj ashunes ka Del o juvindo. Adjes si bersh nevo, ando 2021 sam, haj mangav sa e pacha le Devleski, sa o lashimo le Devlesko te avel tusa. Mangav sa e mila le Devleski, haj lesko kamimo te avel tusa. Mangav te avel o sastimo, haj o Schutz, o protection, o vas le Devlesko te avel pe tu. Haj mangav sogodi trubul tu ando trajo, ande voja le Devleski, te avel tu success, te anklel tuke Erfolg, haj te avel tu vi sa so trubul tu, haj inko pral. Katar o Del o juvindo, ando anav le Isusosko. Te svintsol tume o Del ande kado bersh 2021. Ek nevo bersh si ande bute manushengo trajo, len pe neve gândurea, len pe neve vizionurea, neve idei, budjeli neve len peske le manush opre, so te meken, so te na meken, so te keren, so te na keren, so te parujol pe, so te nich. Kamas te phenas ke phurdas varekaj, las hanci barval, las hanci lufto, pala pharo bersh kaj nakhleam. Kodo bersh sas o 2020. Jekh andal maj phare bersh kaj sa e lumnia si te serel pe lestar, ande historia si te avel ramome, vi kal gaje, amende kal rom te na avela ramomo, ando gândo si te ashel but bersh. O 2020 sas ek bersh kaj trudno, sar phenel pe romanes, rat panak de amenge te aresas le, sar ek plaing vuchi opre kaj trubul vastenca e punrenca te anzos, te ankles opre, kada sas kodo bersh intrego o 2020 pharo. Kon hasarda familia, manushen kaj janel le, kon chinuisarda ande kado nasvalimo, kon ashila phandada ando kher, kaske l financurea rimosajle, aj pasha kodo inke maj but bunto sas ando 2020. But nasulimo, but greaca, but chingara, but holea, kërkimo, kërko bersh sas. Ma sa ande kodo nasulimo, sa ande kodo merimo, sa ande kodo lasva, dosta so nakhle l manush e dar, e politika, phandade ande l khera. Sode manush hasarde peske bucha, vi gaje, sode manush si deprimiert, sode skandalo, sode depresia, najgor. Pharo, trudno bersh nakhleam, kërko bersh, aj chi bistrasam les but bersh. Ma ande sa kodo kamav te phenav tumenge, muro phral, ke Biblia phenel kada, ke ande l maj nasul djes, ando maj nasulimo, kana avel pe amende, kodola kaj kamen le Devles, ambolden pe lenge l djeli pe mishchimaste, pe lashimaste. Haj kamav te phenav tuke ke vi ande kodo bersh o purano, me le mange vareso lestar lasho kaj o nasulimo ambolda pe po lashimo, var arakhlem vi ande kodo nasulimo, arakhlem but djeli lashe kaj kerdas o Del amaro. Haj kamav te phenav tuke, paj pac ma le Devleski. Mange sas lasho ke firisardas ame o Del kata nasvalimo, mura familia, mura kheres, aj naj siv anda sa muro ilo le Devleske le bareske. Mange sas lasho ke kada but phende e vorba le Devleski, inke shora chi ashundem, dekh in sim po drom le Devlesko de anda 86-to bersh. Inke chi ashundem kaj chi de but manush te rujin, aj te predikin sar sas kado bersh 2020. Vi le shavore l rom kaj shora nas gândo pa lende te predikin, te rujin, te keren rujimata, te keren service, vi vo naj kerenas. Vi le manuš la lumnea ke denas mande duma var ka kaver raša, ka kaver Rom, pušena so žal pe, so phenel o Del pa kado. Kaj či programurea, kaj či džilea, kaj či rudžimata. Sa so kamlea o dušmano amborim, te crdel la kangarea ande čhangende te peravel la, amboldea pe džela ke kangari, e kangari, le manuš kaj kamen le Devles, vi von dine ande le čhangende. De pala kado problemo. Numa phenav tuke angla kaste dine ande le čhangende. Na angla dušmano, na angla problemo, na ando nasvalimo. Sičilam te das čhanga maj but angla amaro Del. Te mangas les, te bareras les, haj te rodas so phenel vo pe amaro trajo. Sar sam lesa. Haj kado amborim, ande sa kado nasulimo, arakhljam vi lašimo, ke pašljam maj varikaj ka o Del o Svinto. E Biblia phenel: pašun paša ma, phenel o Del, me pašov paša tumende. Ande kado kamav te phenav tumenge ke e romani kangari arakhla maj paše ka Del o živindo. But manuš kaj ferdi kaj kangari rudžinas pe, sičile te anen rudžimata ande peske cere, ande peske khera. But romnja, but borjora kaj nas le gindo rudžimasko, amborim ferdi kaj kangari kurke kana žanas, sičile l borjora, l šavora, l šovora, te rudžin, te mangen le Devles, te mangen e protekciona katar o Del, kadea si vorta. Adžes kamav te hulavav tumenca ek vorba kaj phenel ando Jakobus 4. Desa interesno vorba si kodea. Aj maladi la vi ka bršo nevo. Ma kadea o Del todea mange po ilo te hulavav la tumenca, amborim adžes kerel but ande čo trajo sar las o brš kado. Kote phenel ta kadea: Tumen kaj phenen adžes var tehara žas ande ek foro, aj si te bešas ande kodo foro jekh brš, planuin pe ek brš. Si te keras buči, si te keras love, si te keras bizneso. Aj si te avel ame hazna. Numa tumen či žanen, phenel, so si tumaro trajo. Tumaro trajo si ek bruma, kaj pe ek vremea si, aj pe kaver ma naj. Kana planis, kana planuis, kana des tu gindo pa čo trajo, pa čo brš, trubul te phenes kadea, phenel, 4:35. Te kamela o Del, si te trais, aj si te keras kako, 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 kako. Kate phenel amenge vorba le Devleski, na te terdžuvas te na planuis, o Del phenel planuisar čo trajo, planuisar čo brš, so si te keres, so si te lašares, so si te avel, ma phenel na be l Devlesko. Ke be l Devlesko, phenel, amaro trajo si sar ek bruma, po paj, katka si, pa ek časo dauka maj ma naj. Var ek bruma dikhljan tu, pe ek momento si, pe kaver ma naj, te kames te azbas la ma naj, kadea si o trajo manušesko, phenel, skurto aj khanč. Phenel planuisar, či phenel te na planuis, planuisar čo brš. Ma phenel puš. Te si e voja le Devleski, tho maj anglal le Devles. Planisar čo trajo, numa tho angla Del. Planisar čo trajo le Devlesa. Planuisar čo brš vi kado nevo, te avel o Del o Svinto anglal. Anda kodo o pervo džes ando bršo nevo. Haj kamav te phenav tuke ke manušen si le but planurea. Ma anda kodola but planurea ži ando pervo, dujto, trito šon but dželi bisterdžon. Kamav te phenav tuke vareso. Rode aj na planuisar čo trajo be l Devlesko. Ke či žanes so avela tehara. Planuisar čo trajo le Devlesa. O Del žanel so si adžes, aj vi so si te avel tehara. Andi Biblia ramol ando Psalmo 31, ke phenel o psalmisto: Muri vremea, Devla, la ande če vas. Muro brš, Devla, lo ande če vas. Ande aver than phenel ando Psalmo 139: Ka Del si e knižka ramome. Aj svako džes čire trajosko ramome si ande kodea knižka, o Del žanel la. Na si te avel interesno te thos tu vortako, te rodes, te manges, te thos tu le Devlesa ande ek than, ka kodo kaj si sa čo filmo, čo trajo, leste ramome ande knižka le trajoski. Ande knižka kaj sa ramol pa čo trajo, kaj sa žanel maj anglal so si te avel pe tu, so trubul tu, so či trubul tu, kaj te arakhel tu, kaj te firil tu. Me gindiv ke te žanas ke kasavastar knižka varekas mure trajoski, me gelemas ka kodo manuš, te avel manuš. Ma katka si ek maj bari džela, ka Del si kodea knižka. Haj kodo Del či durel tutar, či garadžol tutar, kodo Del akharel tu. Akharel tu vi ande kado bršo nevo, haj da mande, phenel o Del. Haj da mande siču mandar, le muro pharimo pe tute. Rode muri voja, planuisar čo trajo manca, ke mande si sa e reži, čire filmoski. Mande sa l džesa le ramume so avela pe tu. Dikhlen tume vorba romali kaj mothol: te žanel o manuš ke perel, thol peske maj anglal šerand. Ka Del šaj aljares kola džili, ke o Del žanel kana peres, aj thol tuke maj anglal šerand te na dukhaves tu. No kamav te phenav tuke, ande kado berš 2021, thol če Devles anglal. Rode le Devles le Svintones maj anglal. Arakh tu, na planuisar čo trajo be l Devlesko, planuin le Devlesa kado berš. Aj maj si ma ek interesno vorba, desa bari vorba si, šukar vorba si koda, kodo ramol ando Filipa, ando Nevo Testamento, Filipa 3:13, phenela te akada. Jekh džela kamav te phenav tumenge. Dikh, jekh džela, ka Del univar naj musaj 10 gândurja, 10 planurja, 10 pointurja, phenel jekh džela kamav te phenav tumenge. Koda jekh džela kamav me adžes te phenav tuke, pa e pac si ma le Devleski, kado katar o Del avel tuke. Kothe ramol kada, phenel o Paulus: Me bistrav so si pala mande. Haj anzara ma, tânzo ma pala kodola buča so si angla mande. Zumavav te našav, te tha ma po drom, te starai ma te žav angle po cego kaj si angla mande thodino, te lav e kununa le čhereski, muro akharimo te pherav ando Del, ando Jesus Kristus. Dikh kathe so phenel. Jekh džela phenel o Del kathe phenav tumenge. Bister so sas pala tute, pala če zeja. Žanen tume če trudno si te bistrel o manuš dželi, univar kamnino sas o manuš te šudel dželi anda pesko trajo, aj či biril, ke butivar so nakhlan, tusa phirel svako džes, ande če gândurja, ande čo rudžimo, ande čo trajo, ande čo bizneso, kana vuščes, kana soves, mištol manušenge kaj nakhen sa svincomo var lašimo, ke von phiraven pesa jekh džela palal, kaj si laši, kaj svincol le, kaj binil le, kaj žutil le. Numa naj o trajo kada, ke kado si ferdi ando filmo, ando trajo butivar phiravas amenca gono, jekh džela palpale so sas, kon da mange duma, kon dukhada ma, kon rimosarda ma, kaj si mas nasvalo, kaj si mas mulo, kaj si mas ponalo, kaj sas ma o manko, kaj trubusarda ma, kaj sas ma svak, kaj sas ma beda, kaj sas ma holi, kaj si mas varikaj. Negative dželi phiravas amenca. Manušenge anava, situacii, trajo, dukh, čino, haj nekazo. Haj kothe phenel amenge vorba le Devleski. Phenel o Paulus, me bistrav so si pala mande. Žanes tu ke univar avel o pointo ke trubul te bistres, phrala. Aj vi te dukhada tu varikon, aj rimosarda tu varikon, var e situacia, sas asva, var sas nekazo ande čo trajo. Univar avel e vremea kaj trubul te bistres so sas palpale. Anda kodo phenem kado berš o 2020. Anda but nasulimo, but greaca, vrocala, krkimo, čingara, holja, votrava, dukh, asva, merimo manušenge. No avile vremea adžes, te kames te žas mišto angle, trubul butivar te sičhos te bistres. O bisterimo naj vušoro, ke but manuš phenen jertiv, numa či bistrav. Haj but manuš phirel pala lende gândurja negativni kaj crden le tele, var lengo nekazo, var lengo problemo, var lengi špita, lengi dukh, whatever. Kola dželi pheraven ame butivar ando trajo tele. Haj o Del mangel te žas lesa zor angle, trubul te sičuvas te bistras so sas, so nakhlam, o palpale te bistras. Haj butivar manuš gono baro si le pesa kaj či birin te bistren. Či birin te bistren, kon dukhada tu, var perada tu, var či situacia, čo problemo, či špita, či dukh, či asva, či biris te bistres. Adžes ando anav le Isusosko mangav tu. Sičhu ta bister. Bister vi o berš 2020, ke vužum sam ando berš 2021. Phenel, tha ma te dikhav, te našav, phenel, ži ando cego te lav e kununa le trajoski. Dikh, nevo cego thoda peske ando trajo. Haj phenel, muro cego si muro akharimo ando Jesus Kristus, o šav le Devlesko. Ka cego kaj meta, žanes kon žukrel tu, žanes kon akharel tu, o Jesus. Haj trubul pe kodo Jesus te ašunes, te dikhes sar akharel tu, sar crdel tu, sar mangel tu svako džes, vi akana del tusa duma. Haj te thos če jakha pe kodo Jesus kaj akharda tu, ke tut si tu te našes ži ando gor. Haj kodo gor si o cego če trajosko, O Jesus Kristus, o Šav le Devlesko. Kamav te phenav tuke vi kado 2021, na naš bi goresko, na naš bi cegosko, ke manuš kaj naj les cego ando trajo, cilj, našel, kovlol aj terdžol. Var našel aj či žanel kaj, či pe stengo, či pe čači, lel leso trajo, aj phiravel leso trajo. Kamav te phenav tuke varso. Mek čo trajo te na phirel kadea. Mek čo trajo te phiravel les o Del cegosa, linijasa, ži ande meta, ko Jesus akharel tu. Maj phenav ek data, si čo ta bister. Trudno si dželi te bistrel o manuše. Haj te si inke ke hasardan manušen, var dukhal tu, ka so des tu gindo palpale. Butivar, phralale, phejale, trubul o manuš te sičol te bistrel. Univar ka inkras prea but ka purano, naj mišto. Na primer, sar akana dam ando 2021, ame sa čidas ame po 2020. Kamav te phenav tuke varso. De tu zor anda e vorba le Devleski. Le Devles si les plano pe čo trajo, le Devleste si knižka kaj si ramome sa če džes. Tu trubul te rodes akana, kadala džes le anglune, te thos tu angla Del, te rudžis ka Del, te pherel tu o Del anda pesko duho, anda peske gindure, anda peski voja, haj te manges: phira ma, Devla, ande če pasurea, phira ma, Devla, ande plano kaj tu thodan mange. Phira ma, Devla, ande čiri voja, so či biriv, Devla, de ma zor tusa, Devla, te ma instruiv kola dželi te džan maj mišto. Devla Raja, pe soste phanda ma haj či biriv te bistrav, žutin ma, Devla, te bistrav. Žutin ma te bistrav, Devla, muro dukh, muro asva. Žutin ma, Devla, te bistrav muro holi, muro čingar. Žutin ma, Devla, te bistrav le muja kaj phiren pala ma. Žutin ma, Devla, te bistrav kon dukhada ma, kon rimosarda ma. Žutin ma, Devla, te bistrav e čingar haj holi. Kado ande ek momento šaj kerdžol, phrala, phejo. Te mangesa kado rudžimo katar o Del, siguro sim ke o Del del tu kodo. O Del del tu, aj pherel čo trajo anda pesko Svinto Duho. Aj leresa tu ande čiro gindo avena neve gindurea, neve planurea po berš 2021. O Jesus kana avilo pe kada phuv, aj la pesko ministerio, ando Lukas 4:18, žuňaramol pe kodo, ke phenda: O Duho le Devlesko si pe ma, phenda o Jesus, te pričov le čororenge, te liberiv le phanglen, te sasterav le nasvalen, te puterdžon le jakha le korenge, te phandav ile ande ek than, te sasterav, aj te phenav ek bahtalo berš jertimasko, milako katar o Del o živindo. Eta te avel tuke koda profecija vi adžes pherdi, ek bahtalo svincome berš 2021 ando anav le Isusosko. Mek te anel tuke o Del svincoma ande kado berš. Svincomo si e pervo, te sičos le Devlesa, te sičos te ašunes leste, te barjos ande leste. Svincomo si te svincol tu o Del te arakhel tu, te protektil tu, te firil tu. Svincomo si te aves sasto haj zuralo. Svincomo si te phires ka kher le Devlesko, te ašunes e vorba le Devleski. Svincomo si te bešes ando pačamo. Svincomo si te aven če šavore paša tu, či familija, dad, dej, šave, šeja, sogodi si tu. Aj svincomo si vi te firil tu o Del. Aj svincomo si vi te pravarel tu o Del, te del tu o Del vi anda materialo, kaj či sode trubul tu haj inke maj opral te šaj hulaves avrenca. Kado te kerel tuke o Del o baro haj o Del o živindo te svincol tu ando duho, ande či zele, či zol, či duša, či anima, aj te svincol tu o Del vi ando stato, te šes sasto haj zuralo, te na les angle kada korona, ma te žas angle le Devlesa, Svinto Duhosa. Amende but bajurea kerdžile kado berš so nakhljam, but manuš geletar, kaj či birisardem či ka kodola manuš te žav, mangav te jertin mange kodola manuš, ke anda korona cajt kaj sas, ame či daras, ke o Jesus amenca, ma firis ame kaj či sode birisaras. Aj či žas kote kaj si but manuš, aj si but narodo, ma bešas kheral. Aj kadea svincol ame o Del, aj vi kodole ženen te svincol o Del, kaj firin pe, aj avel ženen kaj ma ladžon ambori maj bute manušenca te firil o Del. Mangav akana te les tuke po ilo, kado 2021, te avel tuke ek berš svincome, katar o Del o živindo, katar o Del o svinto. Phenesa: psos kodo mandar, dikhasam so anela o berš. No, but si tutar. Te svincol tu o Del, tho le Devles anglal, planuin če Devlesa, aj de tu gindo, so šaj kerav tuke, Devla, kado berš, te avel čo anav glorifime. So šaj kerav me, Devla, tuke te avel čo anav vazdino, so šaj kerav, Devla, tuke te šav ande či voja? Te phenesa tuke adala vorbi, o Del sikavel tuke. O Del žutil tu. Sar te aves kado berš čo trajo pe gloria le Devleski. Anda kodo kamav te phenav tumenge, inker džuvas ka Del, inker džuvas ando rudžimo, arakhas ame savore te na das preafugo avri, o lockdown si lašo, vi kana keren le gaže, mai avel ame ravda, mangas katar o Del te del ame o Del koda ravda, kadala duj trin šon, haj porme pala kodo šaj phenas tumenge vorta vi paj pacma le khangere angel misionengi, ži kaj sam, ži kaj so šaj kerdžol pe, so šaj keras, haj polokhores pale normalizila pe o trajo. Te svincol tume o Del, mure phral haj mure pheja, me si ma posledno vorba te dav duma le manušenca kaj si ando Kristo, kaj si kristijanuria, kaj si servitoria. O Jesus phendea, ek berš svincome, ek berš bahtalo, berš pačako, ek berš kaj del amnestia, amnestia bušol jertimo la lumnea. Manglemas tutar, muro phral haj muro phej, kamborim vi tu trubul te des amnestia avres. Žanes so si amnestia? Te mekes varekas anda e temnica. O imperato, o prezidento, gdata o berš kerel amnesti. Jertil kodolen kaj si došale. Kamlemas ando anav le Jesusosko, ko Del si ek Del kaj kerdas amenge amnesti, jertisarda ame ando Jesus Kristus savoren, kaj samas došale čore. Sar avilno te des vi tu varekas amnestia? Kodolen kaj trubul le tutar e amnestia. Mothas kadea te jertis če došaleske, te jertis če dušmanoske, te jertis kodoleske kaj palagail pe te phabares pe leste holi, palagail pe amborim benzina te šores pe leste te phabares les, palagail pe te mudares les, te mares les, palagail pe te grecos les. Ma sar avilno te des kodole manušes amnestia? Te phenes ando anav le Jesusosko, me jertiv kadale manušes. Makar ande čo ilo te phenes, numa čačimasa te phenes. Me jertiv kodole manušes. Me bistrav kodole manušes. Me bistrav leske koda džela. Haj te des amnestia. Kadea si o Del o žuvindo, kadea si o Del o baro, mila, kamimo, jertimo. Te svincol tume o Del savoren kaj san opral, kon aliardam ande kadea vorba, len la tumenge po ilo, amnestia, ande kado berš 2021. Haj akana mekav tume Devlesa, ande pača le Devleski, kon godi dikhela, šunela kado video, te svincol tume o Del, bahtalo tumaro beršo nevo, pe pacma le Devleski kon godi san opral, e kon godi mai dikhela recorded, mangav sar sluga Devlesko te svincol tume o Del, te del tume o Del ek bahtalo, svincome, pačako berš 2021. Te firil ame o Del savoren vi katar kado koronavirus mai angle, e katar sa l bilašimata, e te normalizuil pe o trajo palpale l romengo. Ašen Devlesa.